بونجور. بالنسبة لليوم غادي نبداو في الموديول ديال اللكسيكولوجي في الاس 3 وغادي نبداو اول كور. اول حاجه la définition ديال la lexicologie peut être définie en tant qu'étude scientifique du lexique. donc la lexicologie الكلمه ديال la lexicologie كتعني واحد الدراسه علميه ديال اللكسيك. Elle étudie les unités lexicales, les mots et les syntaxes conjugués d'une langue. Elle s'intéresse à la fois aux signes linguistiques, rapport entre la forme et le sens des mots, et aux relations qui existent entre le lexique et la syntaxe. Donc, la lexicologie, غادي ندرسو la forme ديال le mot, وغادي ندرسو aussi حتى le sens ديال le mot. كندرسو la forme ديالو و le sens ديالو. اول حاجه خصنا نعرفوها هي الفرق ما بين lexique و vocabulaire. Le lexique est le nombre total de mots dont dispose un locuteur, un groupe, une langue. donc le lexique هو المجموع العام يعني كلي ديال الكلمات اللي كيهضر بها واحد الشخص في لغه معينه. Le vocabulaire non est l'ensemble des mots utilisés par un locuteur dans des circonstances données. بالنسبة للفوكابولار الفرق مع اللكسيك أنه هو واحد المجموعة الكلمات وواحد كلمات كثيرة اللي كيستعملها اللوكوتور aussi ولكن في دي سيركونستانس معين في واحد الظروف معينة يعني في واحد المجال معين ولا في واحد الوقت معين باش يوصف واحد الريبرتوار لكسيكال d'un corpus écrit ou un discours oral. À cet effet, on peut dire que le lexique appartient au domaine de la langue, alors que le vocabulaire appartient au domaine de la parole. والحاجة المهمة اللي خصنا نعرفوها aussi في l'étude de la lexicologie هو l'histoire et l'orthographe. مني غنبغيو ندرسو l'histoire ديال la lexicologie خصنا نعرفو شنو هي l'étymologie. l'étymologie عندها جوج ديال المعاني. elle désigne la science qui cherche l'origine des mots يعني كنقصدو بها واحد العلم اللي كيقلب على الاصل ديال الكلمات ولا الاصل ديال الكلمات بنفسها. on appelle étymologique les dictionnaires. مثلا لي ديكسيونير اللي كيبقاو يهضروا على الاصول ديال الكلمات كنقولوا لهم دي ديكسيونير étymologique. de l'ancien français au français moderne. هنا غادي نعرفوا l'histoire ديال la lexicologie ولا ديال les mots ديال le français. Le français que nous parlons est le résultat d'une longue histoire. On considère qu'elle commence à l'époque de la conquête de la Gaule par les Romains 52 avant Jésus. donc le français اللي كنهضروا بها حاليا ولا اللي كيهضروا بها الفرنسيين حاليا عندها واحد القصه طويله. هي بدات من la conquête de la Gaule par les Romains. ماشي يلاه جات. entre le 3e et le 6e siècle, de nombreux peuples germaniques pénètrent en Gaule romain, notamment les Francs qui donnent leur nom au pays. Ils apportent avec eux de nombreux mots qui resteront dans la langue française. donc les germaniques دخلوا بزاف ديال الكلمات اللغة الفرنسية. مثلا espion, fauteuil, guerre, jardin, parc, blanc, hardi, riche, etc. حنا كنشوفوا بان هذه كلمات فرنسيه ولكن هي الفرنسيين خديناها من لي جيرمانيك. في le 8e siècle, l'évolution de la langue parlée par les Romains, dite langue romaine. في هذا الوقت كانت اللغه الرومانيه كنقولوا ليها واحد اللغه رومانيه. في le 6e siècle, reconnaissance du français en tant que langue officielle, période caractérisée par la création de nombreux mots à partir de racines grecques et latines, par accompagner l'essor des sciences et des arts. هنا
غادي تولي الفرنسية واحد اللغة رسمية، ولكن جاية من اللغة الإغريقية واللغة اللاتينية. ومن القرن 17 حتى القرن 18 stabilisation et organisation de la langue française. هنا غادي تستقر اللغة وغتنظم، يعني غادي تولي عندها واحد لا غرامير، واحد لورتوغراف، واحد وغادي تكون لا فونداسيون دو لاكاديمي فرونسيز en 1635. لاكاديمي فرونسيز هي اللي غادي دير واحد المعجم وغادي تنظم فيه لي مو en français. unification des règles de grammaire et d'orthographe. غادي يكون واحد التجديد ديال القواعد، واحد الوضع ديال واحد القواعد ديال الغرامير وديال الاورثوغراف ديال الفرنسيه. ومن القرن 19 حتى القرن 21 disparition progressive des dialectes, enrichissement du vocabulaire français grâce au développement technique et scientifique. هنا غادي يختفيو هذوك لي ديالكت، ما يبقاوش بزاف. enrichissement du vocabulaire français، غادي يكون واحد الغناء في المعجم الفرنسي، سواء في الجانب التقني ولا العلمي. اي فوالا، الا بغيتو نكملوا لا ليكسيكولوجي نديروا دي كور وحدين اخرين نكملوا فيها ايتاب باغ ايتاب، وغادي يكونوا فيها غير 2 ولا 3 فيديو لحقاش هي ما طويلاش بزاف وما فيهاش بزاف ديال الشرح. الا بغيتو نزيدو دي زيكزارسيس نخدموا على دي زيكزامان، ديروا ابوني وجيم باش نعرف بلي راه بغيتو نكمل باش نكمل هاد الموضوع. سينو الا بغيتو دي موديول وحدين اخرين نحطهم ونكملهم بحال هكا، ندير واحد التسلسل